Semḥes yerna lmed sɣur Josh McDowell, mi ara d-ifreq ayen yellan deg wul-is am ubabat. D lemzeyya meqqren i d-ittunefkan mi d-mlaleɣ d mkul yiwen deg-wen dagi. A wi yufan lukan imdanen akk yellan di ddunit i ɣ-d-ittmuqulen tura di tiliẓri ad d-qqimen yid-neɣ i wakken ad nesqerdec akken. Tikkelt-agi mačči d asɣar ara nesɣar, meɛna am ubabat bɣiɣ ad d-ferqeɣ ayen yellan deg wul-iw yid-wen. Ssarameɣ lukan mkul yiwen yellan dagi d yelli, d mmi, ad neqqim ad nesqerdec akken xeddmeɣ yid-sen swaswa. Ad nsew lqahwa neɣ lḥaǧa akka tasemmaḍt, yerna ad nesqerdec ɣef isaka-agi. Ɣur-s 50 sna netta di leqdic n Yillu. Imeslay i kter n 10 n imelyunen n ilemẓiyen di 118 n tmura. Yerna 51 n imelyunen si tektabin i yura i yettwaferqen di ddunit merra. Josh McDowell iqeddec s waṭas n leḥrara i yilemẓiyen akked imawlan n tmura n ddunit merra. Tidet akken tella ɣef tuzuft neɣ la sexualité, leḥmala akked wassaɣen, d aselmed sɣur Josh McDowell. Ayagi d tiririt mebla tuffra ɣef 43 n yisteqsiyen meqqren i d-ttaken ilemẓiyen ɣef wayen yeɛnan tuzuft, leḥmala akked wassaɣen. Josh yettamen belli ulac asteqsi ur tezmireḍ ara ad d-tefkeḍ, yerna d tamusni, mačči d lqella n tmusni, i d tasarut n tudert n ṣṣfa i yilemẓiyen, n lferḥ di zzwaǧ akked twacult. Dagi, Josh McDowell yefka-d aselmed yebnan ɣef Tira Iqedsen. Si tama nniḍen, aṭas n imazzayen neɣ les experts n yilemẓiyen akked tujjya i d-imeslayen. Gar-asen, Docteur Freda Bush, Docteur Elaine Eng, Christine Curry, Sean McDowell, Pam Stenzel akked Lakita Cartwright.